Portu Dili, ora matam banação Timor-Leste, hori halo atividade comercial, exportação no importação. Portu Dili, saimos nesse terminal centro e a capital Dili, hori tula passageiro sira, al viagem husi capital Dili, ba Portu regionais sira. Hanesan oikusi no Atauru. Horizere atividade sirané, precisa e administração nira, hori bela lau serviço portuário unian. No administração ne, makanaran APORTIL. Konaran administração dos portos de Timor-Leste, ou APORTIL IP. APORTIL IP, nuda instituição na Estados Unidos, neve responsável ba operação Porto e Timor-Leste, no serviço a mútuo ho instituição na Estados Siracelo, macanesa na alfândega, polícia, Direção Nacional de Transportes Marítimas, imigração, no Ministério da Saúde. Baseia ba Decreto-Lei número Tolo para Rua Tolo, função no papel APORTIL IP, Macanesan instituição autônoma deve mac responsável para Porto Sira no prepara plano onde desenvolve setor portuário e território roto. Zere espaço no controla portos roto rodiar, no recolha receitas para cofre estado e mos, alo atividade no programa Sira Nebe, bele for retorno para estado. Diak Zemen Lovers, atu hatene Diak Liutan, serviço APORTIL IP e a Porto Dili, acompanha dar ali a apresentadora City Future, Metri Martins, o presidente APORTIL IP, engenheiro Flávio Cardoso Neves e a Porto Dili. Hi, lovely guys, how are you? I think that lovely guys feeling good to accompany the program of City Features, which talk about the city, history, and resistance. Telespectadores GMN. Programa City Features, edição 32, GMN apresenta uma com novo serviço alfândega. Continua a edição 36, colhemos com o novo serviço Anatiel e PNN. Liga a edição hoje, 38, a missa partilha informação com o novo serviço APORTIL e PNN. Dadaugne, Hau, Metri Martins, com a equipa de produção, Yaona Porto Dili. Telespectador Giemeni, APORTIL, Sayanessa Umanain, Bahala Atividade e APORTIL Dili, no Porto Regional Siracelo, nebe operador serviço, Bahia contentores, tripulação RO, atividades mercadoria exportado, no importado, e contentor Lara. Atu atene Cleang, conaba, serviço APORTIL IP e Porto Dili, mai, acompanha, haunia da Delia Ho, presidente, administração dos portos de Timor-Leste, APORTIL IP, Flávio Cardoso Neves. Loran Diak Deklae. Loran Diak. Depois de hari, nolah serviço, hanesan presidente, conselho de administração dos portos de Timor-Leste, bele faemos explicação ba ia telespectadores sira, kona ba serviço no CNAP, APORTIL IP. Tanto APORTIL hansa instituição autonom nebe makanya iha kenar maka primeiro ninya kenar ne tau de eske momose ne ba base ba iha decreto lei nomor 3 2003 nebe defini claro ne ba at primeiro makanya ninya responsável ba iha be porto are porto
atau pos sigudu makan sama terpar plan ida ke dia atau bai han sama kita atau desembol sektor porto ne i teritori hutu ne sigudu terser mus ida makne nya halu aktividade ne bemak atau zeres pasu ne bemak iha porto tanto porto hutu to porto ida ne bemak porto didi tanto porto iha ne bemak ita sese kulem porto regional han sama ita teta atau bezer porto ne hodia Ninya desembol hodia importante dia makan aportinnya kenar ida pan makan sama ka aktividade program sene bele fo retorno bai governo ida nema ita hada tama ida nema ka aportil la servis mesa aportil servisu ho isan relevante sel selu ke sektor transport maritim ali ende ne aportil emanara dia umanai ba ia porto dili se presidentinya komentar kono bai ida ne sing ihan apa portus ya portus emhotu tuh hanuan yang kata aportil besai umanai mbak emhotu tapi mai sau kerja terdekat kata ke servis sih ya be area portu ne servis wida ke media kalau awa se Indonesia emang boleh dia be kawasan terikat itulah servis mesa mas ita iha alfandega ita iha karantina ita iha saudinia ita iha imigrasaun sesultan tentu ida ne maka hanu sama ka insusam sirane eta mos ya te direksan nasional transport maritima ne bema iha minister transport nya okus hanu sama ka linia insusam sene halo koordinasan hodie at vele fu attendement publik ne bema ita ne population sira kara tamba ida ne maka au hanu insusam sirane amiten ta hanu sama to servis hamoto kriya ekipa de ma bolden task force ekipa at bele hare andamento ba aktividade lor lor nene ninya vantage and desvantage and dificuldade nebe meta solo ita tenta hamuto kat bele responde ba necesidade nebe se nebe maka hato maita okay lovely guys kita sesanle kusi kanal jemen tamba ami se filamai depois publicidade firmai jemen lori timur ba mundo Espectadores, a muito honrado meter Matias na décima quarta em conversa com o presidente APORTIL e ter se colhido com a ver atividades comerciais, exportação e importação nem. Vamos para um bom esforço timor a ter tripulação básica para ir ao na Croma. Acompanhe-te a minha conversa e o segmento seguinte. Presidente, tinha dene e tarei que a COVID-19 espalha e depois e tenho governo criou um estado de emergência. Durante esta emergência, Dani, quais as atividades mercadoria ou comercial, importação ou exportação e a conta tolara? Bem, hahu que das pe itania estado halo pe estado de emergência, decreto estado de emergência, porto o começa início que das a mi halo operação bambai, anesan durante bambai ne. Tanto ihne ba ita honesto atete kata ka importação, ne be maka ita hetan nyetunu tuan redus komparo tina sel-sel tanto ninia ita reliu bai have importasaun san necesidade basiku depois iha ba material de construção depois va sasan sel-sel ki kuan tanto iha neba ita hare menos how for example o contentor bai importasaun nebe maka ita hatama durante estado de emergencia quasi hove mai to agora iha contentor 20 feet ho 40 feet ne quasi 963 unidade ne quer dizer que compara o financeiro que nia iha ninia iha saida nia iha mudança tuan depois exportação mo seita mantém ho ninia be exportação san ser ne be ma contentor mamo ga san ser na ser hata ma ser ori fila ba então nemos quasi 9443 contentor ser fila fali ba i hene ba ita tamamos fos lili fos ne be mai tare durante ia be estado de emergencia ita ne estado tenta hatama fos si be vietname ita ne ba ita hare sir hatama quasi
30 mil toneladas, depois ia e tenia companhia privada Balmos Hatama Sirnia, Sirnia B Foz, depois Sasan Sirsel, outros quase Sasan Hansa, Kikuang material, somente, somente quase 80 mil né, saída, saco, Tamahe B, Tamahe Timor. Tanto ia haver atividade de porto, tanto ia haver loque normal, mas ia honesto até Catanguinha, ia haver redução, mudança, o tuamba, ia haver muito tambal. Nela hospê, sama la tamba, tamba, se ia aplicar o sistema de lockdown, na São Sirato, mas não se ia taca outro, tanto ia né, sabe? Situação muito assorba, mas porto comprometida a tuver loque na fatem, importante maka iha estado de emergência está declara kata ita control no movimento ema ita prepara ita ema ser nebe me tu ne terreno an ser usa equipamento nebe ma tu salva ser nian atu bele libre usi be COVID-19 ita hakat ba iha asunto selo kali publiko barak ma curioso hakara hatena aportil ne procedimento ba iha ro cargas geral contetores ba actividades carregamento no descarregamento. Desde 26 de outubro, a minha tenta é aplicar o uso do sistema digital. O sistema digital né, bele, ajuda a emadeira, o processo de né, documento, o processo de admissão, né, facilita. Tanto uso de atividade de chegada, depois de plano de operação, depois de coordenar o servidor, agência de saída. Então, isso é tudo. Isso tenta a operação, nós temos o rotamento, o horário né, fixo, depois nós temos o descarregamento da sanção, né, depois nós temos a saída. Tanto isso é tudo fixo, né, até a operação porto, ou o comércio selecionado, como se fosse a oportunidade, até o tamanho, tempo, né, até o label, isso é minimiza, bota ele para demorar, bota ele cedo barbaro reporto, né? Tanto, o sistema de agora, né? Ele tenta aplica dia, depois se é mais confortável ou não, às vezes confortável, né? Então ele liga o final, ele liga o banco, até não chama de pagamento direto. Depois nós ele tenta, não chama cá, sistema de agora trago, né? Ele liga ou não, vai ter sistema segura, sistema alfandega, né? Mas alfandega usa. Tamba ita na governasyon uzo na de acceso ba iha ba janela uniko single window atu halu na sistema be digital porto ne liga sound interliga ba iha ba asigura atu bele me ema acceso depois bele etam be atendimento ita ne mek dia hutu ema hutu ne bemos emos o kwando atu mai iha liga sound porto ema fasil atenu nya regra ne be magia depois fasil sela sira darum dar uma tal uma porto tamba den e pai tamba porto buat barak mansa saida tamba ita tenta ho maximo atu hanu sama ka atenement mulut me hetan dia e masir be halo be nya negosio nya tiba nene comfortable atau sene servisu lo lo ko dia kita alienda ne husi aportil IP rasik nya planu no esforsu bu oing unsa atu promove timoruang sai tripulante rasik ba iharo. Desde na croma hahu halo operação ita hakar fo informação det ba republik kata ita ne rona croma ne he tambe ajuda usi be governo Alemanha tamba governo Alemanha fo ajuda ita ne rona halo operação kuaze 14 anos na ita ne he tang ema se hare fo assist hela ete halo acompanhamento hela hanu sama ita uja sasan sene hodia. Desde início operação na Corma até agora ita hutu tene tripulantes né se é ma Indonésia hutu da ia em Indonésia mato halo jet na Corma mas lius consulat me chamfo ita nia ozitu primeiro ma kawa tu realize ma kene halu sama promove timoruan atu ba ia be tripulantes timoruan tamba ita kolia onamos ita prepara ona ita nia open sira halu sama sira kaer na kroma itinero rasi depois mo na kroma 2 ni bema tumai tanto ida ne plano se en quanto por behira 2020 ni orçamento realiza gra honen iten tripulas timor wan tamba la konse realiza tamba la he osan ita kontrato nene la bela asina kontrat fon tanto ida ne ma ka ate ada ta nene se existensia nene ne. Mas pa importante makna ita prepara ita recurso depois se en quanto o itenia joven sira balu ne ba escola duni ba ihebe ato di ro né dar uma precisa esforço ruma e tenta a tua ajuda sira tamba ida nema ka honeng aportil
portena ona institution balbalu atu halunsa ita manda ema ba mandaruma sira iskolo hoton mas persijatan dia sertifikat balu atu bele for reconocimiento atu bele sira bele komesa halo be sirnia science tripulante idane ita esforce eta ad how espera kata e horsement 2021 be ha hu idane ha onen timoruan bele 60% ate 80% beres timoruan majeri tena kromona ita mo se persija e maestran zero daos la persija ma ita persei persija tan sira ma ita identifica are ita nebe ma ita sei persija sira atu bele mai halo accompagnamento ho ita ne timoruan dopois mas ia tempo neme ita determina ke das tina ne to hira anta to tempo ne ita timoruan ma hodiona ita nema ita prepara me how optimistic kataka 2021 ita timoruan ma se hodi tena na kromona Bele kalai APORTIL nia kontetores halau sirkulasaun ia kalandet atu nune la bele interompe transitu esforsu ida ne hawana uluk implementationa kontentor sai depois de horas trabalho ne lo rai deste 5 horas balete mas ita implementa ida ne ba hode 2000 hira 2012 ou 13 implementana mas consegue la itapara tamba sira be agensia nebe maka halo aktivite dehne kumpan sira mai dian kata sekalan ne ita gustu na mental ita saiden tanto ita mos uluk perpara ona o halo be buat de kontane ya iha be tastor nebe ma durante pandemic be COVID-19 ita uza bai hebe karantina nebe How espera kata esforso ne amsi halo fidafale hawane direção diretor nacional diretor geral transporte e comunicação ko kulia ona ko naide ne mas dia kliu ita diskusam de ho agencia relevante sel selo antes de ita ha implica ita aplica buat ne depois has halo sosialisasi sale depois iha ya kestang rumo maka sira foto ita hanung hamudu depois ita buku solusan de ita bedim premier fale dia pelos petadores gemini Na beleza, a Ana Rússia Televisão de Mini também a missa Maru e Tobolsira depois de publicidade permanente. City Features, Cidade, História no Resistência. Guys, esse segmento é o Cidadane. Presidente, você vai na fazer uma explicação para a gente com a minha plano para a APORTIL e Penha. Dia Presidente, a APORTIL é um serviço importante, mas é a Porto Tibar. Onde o Presidente tem uma explicação para o serviço e a Porto? O plano é o que é o Porto, se enquanto a atividade muda, a Porto e a Dili vai a Porto Tibar, a Porto e a Dili vai a Porto A porto ini ya itu hanya plano, na anu sama itu bela establis kiriya file porto ini sesaide tu bayar porto be pasir domestika, kruzero internasional, basir be turista sira, ro pasir sira mai, depois ba marina. Tanto ini pa APORTIL prepara ona halu programa ini programa ne bema ke involve ho institusi sira liu, itu ne pasir sira, itu ko itu servis mus ho be Japan liu si Zaika, kooperasi ngos Zaika, dopo si deka servis mus ho ZIS, nebe kooperasi ho pa gubernur Alemanya, dopo si tamo servis ho hamutu ko USAID. Atu prepara plano ida ke dia, dopo si tafo teknikamente prepara design, dopo si hotu tu saya demita kar establis, dopo si hodi bahe ministeru transporte, tra ministeru transporte ma hodi bahe konseli minister, dopo si atu bede hare. Sen kuando si lah karak ne, teknikamente ita la sai osan, Depois maka governo se hanoin hanusa maka ninya modal modal lat financiamento financiamento opção ida nebe ma ita kara depois ita berrealiza ida nema kita tenta publiko barak maka lamenta no kritika lalu halai ba iha rona kroma ni biazen ba iha atauru no mosi ukusi as vez over capacity halo pasajero sela favorável no saitu melior ori interrompe transito sa presidente nya
komentar ba iya kritik. Los honesto atete hata kara tete na kroma itane hutu tem hutu to halo of observasam di nebe maka tanto ninia akte ninia aktividade lolornia. Tanto hau kara tete de kataka ita tenta la oso wotu tu te halo ne saida mas te tenta to hadia. For example, ulukon over capacity iha lakunas balu mo embeluza iha itania be resolution council minister ne be ma kona ba ta tarefa be na kroma ne e ma sel sema ke iha selu ne e ma be 17 anos palete 17 anos mai karai kla selu tanto ida ne se enquanto ita hareba ko ro ne peju be ma sai ne kan darnu ma ne uam bele tolan limni inang ama ma se itane le ne ba dan tanto ihne ba darnu e ma se be men 17 anos menos ba karai ne la selu darnu ma ita fandit be tiket ne 300 ba 300 pessoas tabanya kapasidade 300 pessoas tu be ita kono amenta bele to 350 mas e ma ina ama inda mai nia hodinya uan ida rua iha is iha experience balu hori to lima uan tama ita la iha be halu sama to be emen ina nam society intelligence ida nema ita re mas ita to halu mudan sutan nam kerja to muda be resurbilite mas ita hare kondisaun sirene atu bele ita hadia ne desi peperu sigunu mus ita halu sama ita hadia iha sektor ida be zere emasira zere na kroma ne lilo iha terena atu bele tenta halu sama na kroma tiket na kroma fane oras di servisu de segunda to sábado domingo será cancel será fan fan dia la veda tu pas loke maka ita fan bilete ne do segundo o terceiro maka ne ita ni emasira ihalaram ita usu sirnia ko kolaborasaun atu halunsa for example usi be institusaun estado sira selselu nebe maka karaba sira halusura ta facilita tu regra atu bele ita iha reko ruma ita bele saida sirene ita bele saida lorong ikus kari ita bele memperte di pertamen pertahun zapa fo relatori basira kata kita nende nebe au haneng ita tentaona halo atu hatia na kroma laos ba portin ita usho tu ba emho tu ni kolaborasam tamba ita karatete ita nia sira nebe ma kuluk liutiaona zere diak ne tamba ita nema ka lona kroma 14 anos ona ninia be kondisau ne sedia to agora mas ita moso hakara kanu sama kita ne populasaun sira halu viaje ba kusi ata uru ho confortable o seguro lo pues bele ser lauga bele contente bele to se dice fatti ne bele sira kara ha ye preocupasaun sira con ba porto regional sira ne bema kada da kune sida funciona ho di dia atividade portonia o sa presidente nia solução Iha Porto barak maka uluk tempo Indonesia o saidan sir halo perasa ngada balu ba saida antang hansa Portocom o Portocom agora ita mos tau iha orsamento ba iha binti depois lili orsamento Porto ne da quasi tau iha be fundo infrastruktura ne den kataka tina internet la gasta nia bele kontinuaren iha bele totine hira tambah ini nemos ita fokusnya pak iya harus sama ka hadiah port regional liu port regional sih nebe ita tu fasilita pak ita ne ema balu populasi orang sirah kara ka transportasi sirnya be sirnya sesan sirah mai ya be kapital dili mai distritu dan rumah ita neme ita hanengona neme dua binti un orsemen tu binti binti ita wona mos orsemen tu harus sama ka atu bele perpara halo balu halo design deh desainnya tambah itu kon halo portal harus kita atau bahal deh meeting ya desainnya kompleto tapi itu nya orsemen itu peranmu setengah desainnya kompleto kita harus bahaya orsemen itu bahaya finansas terus hitung aprobasan antes kita halo bahaya be parlemen atau debat itu nya maka hone aportil halo koordinasi nafating hobe dirasan transport maritima terus hobe ministeri transport komunikasi atau perpara perpara plano sira ne atau relaje palu magi ta halo ema den landing facility atau facility be itene na koroman ne temporariamente ma ita mo sa atu hanu sama perpara orsemento supe palu teng sira atu hadu itene portu sira ne be maka ita identifikaron sira be ide bele pa traka ba depois ita mo sa halo koordinasaun ho be parseria balu ne be ajuda ita atu perpara master plano de master plano mestre bahe portu regional senaita servisu hozaika
o Japão nem bem suporta Macas lá nem ita bo ita tem hatene kata durante ita nia be parceir nem bem fazer no Macas né zaika Japão nem bem maca des construir ita nia porto Mahata o pusi to pusi ita nia siramo se plano na ato baham chama kata be construir palipa porto Atauru o silsilo ita espera kata ka orçamento governo ita tau tu neva no chama ita be prepara condição mínimo ato be realiza be programa se rebe ita uta cara. Ato termina e tem a realia presidente velato mensagem para aqueles espectadores de Emenis e de Emenis que acompanham o programa de Ney relacionam o serviço APORTIL e Penha. Faz favor. APORTIL é uma instituição pública que tem a oportunidade de canar e de ver claro a tua nossa primeiro maca halmosa maca cria condição ainda que dia com a atendente público nebe emo hotu contente ato iha ligasan ho Portugal si rebele mai ho confortabel mai hatene regras nebe bele saida to pois si ramos iha deber ho responsabilidade ato bele contribui ba iha receita nebe mita hetan ato ga tau ba cobre estar ida nebe to pois segunda moso ao hanen a partir 70 na fatin ato correna ho linha in san selo ato bele hadia a minha serviço o lilo alfândega imigração ato anusama fo hadia atendimento ne bema durante ne bar questiona depois lilo vai have agência sira e man bene halo atividade po porto bele halau ser ne serviço dia depois é importante lima ne ita colabora depois serviço amoto ato bele tambah saya tambah quase 80% da TTN é essa sanseira material ser tama Timor, tama de Portugal. Então, itamos tem hadia e tem gestão, tambah de nema Porto mos honem be implemento sistema digital, né? Bocer ne hotu ato hanu sama facilita fo atendimento e den be dia. Espera kata itene populasaun sira tenta honem fo na fatin sirania be Hanoi. Buat nebe maka hanu persia dia, perdia dia klitang, espera kata ka é importante, mas serviço muito bele for a oportunidade que emo tudo espera minha noite. A minha cara agradece ao presidente disponível por marca presença e a minha programa City Features. Obrigado para o tempo. No bom sucesso para ir a serviço a Portilha. Ok, telespectadores, Giamini, ali você dá ali o presidente a Portil, Flávio Cardoso Neves. Esperança boa de catar telespectador de Gemini, tanto o Railar como o Railur, bela hatene clian com a base serviço administração dos portos de Timor-Leste, ou APORTIL e Penian. No Itahoto, em Katak, serviço APORTIL bela ao dia, atunene bela fo, atendimento dia que vai ter na passageiro Sira, nemen hala viagem da Iha, qualquer destinação. E Kasliu, ao Metri Martins, ou equipa produção City Features, a cara que hato agradece o AIMBA, telespectadores, GMN e minha acompanhamento e o programa City Features. No Ita se assoram mal, eu falei, episódio tirmai. Bye! Telespectadores, GMN. Porto, aeroporto, no fronteira, sai neste no da Matambot. No importante, banação roto, especialmente banação Timor-Leste. Por razão, né? Estádio no governo Timor-Leste precisa ser no halo controlo de dia ba atividade roto ba fatin importante sirané o nível de prevene nação Timor-Leste russia atividade ilegal sira inclui moras Covid-19 nomos moras siracelo.